gue akhirnya kak sing wis dipijat gue titik-titik ke ben ora pada watukan anake dijajal ya lur. Semoga bermanfaat. Ngatesi watuk jajal karo jeruk nipis terus jahe dikeprek terus engko anake kon ngombe cukup jahene dikeprek disiram wedang anget panas gitu nggak sangat banget domek namaring anake lur ya. Semoga tip-tip ini bermanfaat ya lur. Salam sehat kabehan. Jaga kondisi karena cuaca ekstrim sekarang lagi pakai wong kena flu. Salam sehat. Guys, tutorial memijit anak yang sedang batuk. Ya, ini kebetulan Ibra sedang batuk guys. Pijit titik daerah sini guys. Nah, dengan sedikit minyak urut. Menggunakan smart voice. Ini ya guys. Nah, bagian tenggorokan agak ke bawah. Nah, terus ini samping. Leher samping kiri, terus samping kanan juga. Bagian sini. Nah, terus terakhir bagian sini guys. Cat bagian leher sini. Nah, bagian leher agak ke punggung juga. Agak ditekan juga selain diurut bagian sini. Bagian agak edong-edong ini kanan kiri juga. Tekan-tekan. Terus sedikit dihangati bagian ini daun telinga. Menggunakan smart voice. Oke. Gimana? Udah enak? Nah, oke, tutorial dari channel Agung Pijat Agung Maradona, channel Agung Maradona yang sudah subscribe. Terima kasih ya yang belum subscribe di channel Agung Maradona. Tutorial memijit terapi anak keluhan batuk. Salam sehat buat semuanya.